Well an dána fiocas ar an lá táchtach sa ná dána Michael Hartnett agus an taimthe ná teanga mise agus is breála agus is sólim goilte chomhfíor anmh agus an lá scríocha. Teanga mise an líon a bhailíon gach iasc. Uais le mé ná tír be, uais le mé ná aglas, uais le mé ná maidimh hir grácha. Ní cailech mise ná cráin ása, ní róisín mé ná seanabhain chríana, ní óghain mé faoi úmpar riana. Uais le gach teanga ná mórtas éon tribhe, ná tairibh éon rialtais ard, is orch a cuireach an dalbhalóg, is púcín náide ar bhúr naig, níl de glór bhíon webhanis ach cuirsís beag sa Sunday Times. Tá aglarah an cortín pápéir a stracha ó bhun go bár. Clí a chur an órap is an dam faoi chealt. Níl gáile pas ag litríocht ard. Is sibse an chiad glún nach bhfuil rah le scéala thuairt. Ní bhaidan an gorta ní smódíh, masla ná fanóid. Dhéan an aglas mar tíreachtaím. Dhéan tír ráthóirí smíostaidím. Dhéan gailgóirí rud náfadaím. Achas teanga ghairsúil mé, fri éireannach. Teanga ná fuil bhuithe peocht an bhorb bhíorlachas. Ní cailín aimsire mé, ná Críostaí dána. Mise an bhlacht is an drochaint a chluistear sa teachtáne. Mise ceol anama, siansa álinn.